Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi islamiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa zidna ilman nafi'a. Wa ba'du faqad qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Kanten pundi? Wa yarjumu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yarjumu lan ngrajam. Ngrajam niku ya mangke hukumane rupa napa? Disawati gawe watu. Wa yarjumu lan ngrajam sapa imam utawa penggantine imam, ail imamu tegese imam, au naibuhu utawa naibe atau penggantine imam. Bi ayya mura gambari yen to perintah sapa imam annasa ing menungso liyuhitu supaya ngelilingi sapa annas bihi kelawan wong sing zina muhsan fayarmuhu mongko padha mbalangi sapa annas hu ing wong sing zina muhsan minal jawanibi saking pira-pira sekelilinge minal jawanibi bihijaratin oleh mbalang kelawan watu mu'tadilatin kang sedengan ingkana lamun ana sapa zani wong sing zina iku muhsanan wong sing zina muhsan rajulan iku wong lanang awi mur'atan utawa wedok hatta yamuta singgo mati sapa zani muhsan ijma'an kelawan mufakate para ulama. Wong sing zina muhsan, jadi zina muhsan itu zinane wong sing pernah melakukan hubungan intim dalam pernikahan yang sah. Maka nek zina hukumnya adalah dirajam. Jadi posisine pelaku zina niku mangkene pas dieksekusi dipendem setengah badan nggih mangke imam menyuruh banyak orang kon ngelilingi disawati gawe watu sing sak kepel-kepel ngaten niki ngantek sak matine. Ini menunjukkan betapa zina muhsan itu sesuatu yang sangat nggih sangat awon nggih awon sangat sehingga sanksi hukumnya mengerikan. Jadi dipendem awake separuh terus disawati ngantek sakma tine. Niki untuk pelaku zina muhsan baik niku wong lanang utawa wong wedok hatta yamuta sampai napa mati. Nek zinane mboten zina muhsan niku kan wingi dicambuk 100 kali ditambah diasingkan, dikeluarkan, dijauhkan dari desanya, dari kampungnya, jarak qasar selama nopo 1 tahun. Tapi untuk zani muhsan, wong sing zina muhsan niku disawati gawe watu sampai tekan matine. Artinya bahwa hukum ini sudah merupakan ijma'nya para ulama. Li'annahu krana stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rajama iku ngrajam sapa Kanjeng Nabi maizan ing maiz wal ghamidiyata lan wadon kang bangsa ghamidiyah wong wadon sing bangsa
desa atau kampung Homidi. Wala yujladu lan ora dijilid sapa wong sing zina muhsan ma'ar rajmi izratani dirajam. Inda jamaahiril ulamai ing dalem mungguhe pira-pira jumhure para ulama. Karena Rasulullah SAW telah melakukan hukum rajam kepada Maiz. Maiz niki ikrar zina. Ikrar zina mengakui bahwa dirinya melakukan perbuatan zina di hadapan Rasulullah. Dan Rasulullah berulang kali, jangan-jangan kowe gak zina mau trimo ngene. Dia serius ngaku. Karena sudah serius ngaku zina dan posisine piyambake niku wong sing zina muhsan, maka dihukum rajam. Hukum rajam. Terus ada perempuan Homidiyah. Amun salah paham nggih. Maiz dan Homidiyah itu kasusnya beda. Maksudnya ngeten. Ini bukan pasangannya, bukan Maiz berzina muhsan dengan Homidiyah atau Homidiyah berzina muhsan dengan Maiz, ndak. Tapi Maiz berzina muhsan dengan perempuan lain, nggih. Yang Homidiyah juga berzina muhsan dengan orang lain, bukan Maiz. Tapi yang jelas Maiz niki dihukum rajam karena dia ikrar, mengakui bahwa dirinya melakukan apa? Zina. Demikian pula Kanjeng Nabi juga menetapkan hukum rajam bagi apa? Imraatun Homidiyah. Iki nek ceritane teng napa? Di dalam i'anah niku dijelasno nggih. Wa huwa zana bimra'atin wa hiya zanat birajulin akhar. Jadi Maiz itu berzina dengan seorang perempuan, sedangkan Homidiyah ini berzina dengan lelaki lain, bukan sinten apa? Maiz. Jadi nek kisah Maiz niku kana Maiz bin Malik fi hijri Abi Huzal fasaba jariyatan minal hayy tusamma Fatimah wa qila ghairu dzalik wa kanat amatan li Abi Huzal faqala Abu Huzal iti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhbirhu bima sonata. Jadi sinten niki Maiz bin Malik itu gampangane dirumat karo Abi Huzal. Terus Maiz niki berzina dengan seorang perempuan nggih yang diberi nama Fatimah. Menurut Kil bukan Fatimah, pokoknya intinya berzina muhson. Sinten niki Maiz. Sing wadon niki adalah sing dijak bareng zina niki merupakan amat sing kagungane Abi Huzal. Terus Abu Huzal menyuruh Maiz supaya sowan dumateng Rasulullah. Wis kowe nondang budal ngene Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi kabarno tentang perilakumu. La'alla yastaghfirulaka. Semoga atau muga-muga Kanjeng Nabi bisa njalukna sepuro kanggo awakmu. Faja'a Rasulullah SAW fakhbar bidzalik. Lalu Maiz niki dugi teng Kanjeng Rasul ngabari tentang peristiwa atau perilaku sing dilampahi, yaiku piyambe badhe napa? Zina. Wa qara idu arba marrat. Maiz niki mengakui di hadapan Kanjeng Rasul tentang perbuatan zina sampai 4 kali. Ikrarnya nggih, pengakuannya nggih, mengakui perbuatan tersebut sampai 4 kali. Fa'amara birajmihi. Lalu Rasulullah ngongkon supaya Maiz niki dihukum rajam. Wa qala Rasulullah SAW li Maiz qabla rajmihi law satartahu bi taubatika lakana khairun laka. Kanjeng Rasul dawuh dumateng Maiz sebelum ditegakkan hukum rajam, belum dieksekusi nggih. Jane awakmu iku nutupi kanthi tobatmu. Iku luwih apik. Yani gak usah ngaku di hadapan Rasul. Gak usah ngaku di hadapan Rasul, cukup tobat. Karena etikane wong maksiat nggih, wong maksiat niku sing apik ora usah diceritakno, tapi langsung tobat marang Gusti
Allah. Tetapi kalau sudah mengaku, maka mesti mau tidak mau harus ditegakkan yang namanya hukum. Lah ma'is niku kali Kanjeng Nabi diplameri kon nutupi. Sampai Kanjeng Rasul dawuh lau satar tahu bitaubatika lakana khairan laka. Jane nek awakmu gak usah ngaku ning ngarepku ken nutupi perilakumu, langsung tobat marang Gusti Allah luwih apik. Nah sing Ghamidiyah niku wong wedok sangka Ghamid, sebuah perdukuhan atau perkampungan dari Azdi. Piyambake niku dalam ceritanya laqad tabat taubatan lau tabasahibu masin la ghafara lahu. Jadi intinya napa? Niki sudah tobat. Tobatnya luar biasa. Tobatnya luar biasa. Dados wong sing lakoni maksiat termasuk zina nggih. Niku yang baik etikane itu jangan diceritakan, tapi langsung tobat marang Gusti Allah. Jadi wonten dawuh Kanjeng Rasul, man ata min hadil qadurati syai'an falyastatir bisatrillahi taala. Sapa wonge sing lakoni perbuatan yang menjijikan ini, mestinya dia menutupi dirinya dengan tutup Allah. Artinya gak usah dicitakno wong. Langsung tobat mawon marang Gusti Allah. Fa inna man abda lana safhatahu aqamna alil hadda. Tapi nek wis diceritakno perbuatan seperti zina ini diceritakan di hadapan Rasul, maka ya mau tidak mau harus dilakukan, ditegakkan yang namanya sanksi atau dieksekusi melalui hukum dan ketentuan yang berlaku. Jadi adabe wong masih aja diceritakno. Ya aja diceritakno. Tobat mangkar Gusti Allah. Sebab ngaten, maksiat itu ketika dilakukan secara sembunyi-sembunyi tetap dosa. Tetap dosa tetapi dia masih bersifat individu. Kanggo awake dhewe tok. Tapi kalau maksiat dilakukan secara terbuka, ini yang menjadikan akhirnya wong liya-liya sing ora melok nglakoni melok napa? Dosa. Sebab mesti kewajibane ngandani, nek ora ngandani ngembarno ya melok dosa. Jadi adanya adab yang turun itu karena ada kemaksiatan yang dilakukan secara terbuka. Ketika masih misalkan mau nglakoni maksiat dhewe dosane tetap dosa, tapi kan menjadi bainahu wa bainallah. Ya, urusannya dene karo Gusti Allah. Tapi kalau sudah terbuka apalagi menjadi nggih sesuatu yang tidak tabu, lah ini yang menjadikan adab diturunkan oleh Gusti Allah. Jadi adabe wong nglakoni dosa kok aja cerita, mana cerita karo bangga. Lah ini kan sudah maksiat, menceritakan kemaksiatannya apalagi dengan rasa bangga, mungkin menceritakannya itu lebih besar daripada kemaksiatannya itu sendiri. Wong bermaksiat karo Gusti Allah ora kok sedih nggih, merasa bersalah tapi malah napa? Bangga. Nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yujladu marrosmi. Jadi nas dijilid gimpo apa? Dirajam ya sudah, ndak perlu yang namanya dijilid. Watu radu lan ditawakno atau watu arradu lan ditawakno alaihi ing atase zanimuson taubatun apa taubat. Litakuna supaya ana apa taubat iku khotimata amrihi iku dadi pungkasane urusane zanimuson. Wa yu'maru lan diperintah sapa zanimuson bi sholatin kelawan salat dakhala kang wis mlebu apa waktuha apa waktune salat. Wa yujabu lan disembadani sapa zanimuson li syurbin krana mangan la aklin ora kok krana ngombe la aklin ora kok mangan. Wa li sholati rakaataini lan krana nglakoni rakaat. Taubatun. Jadi sebelum dieksekusi mau dihukum mati dinapa dirajam. Rajam ini kan merupakan hukum mati, tapi sistemnya tidak menggunakan pot penggal leher gaya pedang boten.
Jadi betul-betul merasakan sakit yang luar biasa, wong disawati gawe watu sampai sak matine. Posisi awake napa tidak bisa bergerak karena dikubur setengah badan. Lan iki sebelum dieksekusi ditawarkan supaya kon tobat marang Gusti Allah, menyesali perbuatan niku. Supaya tobat itu menjadi akhir ceritanya. Jadi khatimatu amri taubat, nggih. Pungkasan uripe ndekne tobat marang Gusti Allah. Terus juga nek pancen eksekusinya di waktu sholat, dia belum melakukan sholat, disuruh nopo mengerjakan sholat terlebih dahulu. Misalkan eksekusinya nanti jam 2 atau setelah Jumatan, nek wong lanang kon melu Jumatan sik, nek zuhur ya kon sholat zuhur, setelah itu baru nopo dieksekusi. Jadi diperintah kon tobat, ditawari tobat, juga ken nopo ngelampai sholat yang sudah masuk waktunya. Nek njaluk ngombe ya dikai ngombe, tapi nek njaluk mangan ora usah, ora apa-apa. Juga ketika dia minta sholat 2 rakaat sebelum dieksekusi, silahkan kon dituruti ngaten. Wa yu'taddu lan diwilang-wilang apa biqatlihi apa dipatenine zani muhsan bisa fiklan pedang. Lakin fata tetapi nepot opal wajibu apa perkara kang wajib. Jadi karena memang napa rajam niku menggunakan watu, nggih, gawe watu. Jeneng kan rojim karena dibahas syaitonir rojim. Rojim itu rojama, maka mana napa? Balang, disawati. Jadi hukum rajam itu hukum dengan cara melempari napa? Dengan batu sampai pelaku zina muhsan niku mati. Wal muhsan utai wong sing diarani muhsan iku mukallafun, iku wong mukallaf hurrun kang merdeka, wati kang wati kang wis wati sapa mukallaf, au wutiat utawis diwati sapa wadon, bikubulin ing dalam kubule fi nikahin ing dalam nikah sahihin kang sahih, walau fi khaidin senajan watine mau fi khaidin ing dalam waktu khaid. Jadi yang dikatakan zani muhsan, nggih, wong zina muhsan itu harus wong mukallaf, merdeka, wis pernah melakukan hubungan intim atau pernah diwati nisbate wong wedok dikubulnya dalam pernikahan yang sahih. Walaupun oleh hubungan intim itu pada masa-masa haid. Fala ihsana mengkarana muhsanaki ku maujud li sabiyin kedue bocah cilik. Ana cah cilik distirabekno misalkan, atau zina, ya ndak ada ketentuan dikatakan muhsan karena dia statusnya belum mukallaf. Au majnunin utawa wong edan, au kinin to budak. Wati akang wati sapa kin fi nikahin ing dalam nikah. Walaliman lan ora ana ihsan gedene wong wati akang wati sapa man fi milki yaminin ing dalam milkul yamin. Jadi dia wati tapi wati terhadap napa? Amat budak perempuannya sendiri. Niki jenenge walaupun sudah pernah wati tapi watine dengan budak perempuan yang dimilikinya itu tidak dianggap muhsan. Artinya kalau zina dia hukumannya tidak menggunakan rajam tapi napa? Cambuk. Au nikahin to nikah fasidin kang rusak sumazana maka nuli zina sapa wong. Atau pernah wati di dalam nikah tapi sing fasid. Fasid karena mungkin ada suatu syarat atau rukun yang tidak ditepati sehingga nikahnya rusak. Dan nikah di dalam sudah pernah zina di dalam nikah yang fasid itu nanti kalau zina tetap dikatakan bukan zinane ora muhsan tapi ghairu muhsan. Wa ukhira lan diakhirna wujuban klan wajib apa rajmun rajam kakwadin padane kisos liwat ihamlin krono babarno kandungan wa harrin lan panas wa bardin lan adem mufrita ini kang banget karone. Wa akhira wujuban, jadi wajib hukum rajam ini diakhirkan atau ditunda kaya dene juga kisos
karena alasan untuk melahirkan dan untuk nopo jenenge niki nyape. Jadi misalkan sing zina muhson wong wedok posisinya hamil. Ya posisi nopo? Hamil, maka ora kena dieksekusi dirajam pada saat kondisi hamil belum melahirkan. Kok nek wis babaran lagi dilaksanakan hukum rajam, karena kan ning jurene weteng ana napa bayine, nek mboke mati ya melok mati. Jadi biarkan dulu, ditunggu sampai napa sampai melahirkan. Wa yu'akharu wa ukhira wujuban rajmun kakwadin liwat ihamlin wa vitamin, atau punya anak yang nopo posisinya masih nyusu, nanti ditunggu sampai nopo sampai wis disapeh. Jadi misalkan wong wedok posisinya nopo lagi nyusoni, maka nanti menunggu sampai nopo nyapeh. La limarodin yurjabuhu, tapi hukum rajam tidak perlu ditunda karena alasan yang bersangkutan itu sakit meskipun sakit yang diharapkan masih bisa sembuh. Nek loro ben malah napa cepet matine to. Sakit posisinya dieksekusi mati, jadi tidak perlu menunggu napa waras sembuh, juga tidak perlu ditunda gara-gara kondisi cuacanya sangat panas atau sangat dingin. Naam yu'akharu al jildu, naam ya bener, la limardin yurjaburuhu, yu'akharu diakhirno al jildu apa jilid lahuma krona arene kharin wa bardin mufritaini, walimarodin lan krona atau krona onone wong iku hamilan hamil, li annal qasda kronos dene kang dituju iku aradu nyegah lal qatlu ora mateni. Beda nek jilid, wong sing zina ghairu muhsan itu kan hukumannya cambuk 100 kali. Nek sing pelakune yang bersangkutan kondisinya sakit kusi depan. Nek jilid itu kan murni untuk menjerakan, jadi biar supaya napa mendo. Nek rajam kan sampai mati, tapi nek jilid hanya sebatas menjerakan, artinya tidak dihukum sampai napa mati. Lagi nek posisinya sakit dijilid sampai mati, nunggu napa panas boleh dilaksanakan. Tapi nek jilid harus menunggu napa yang bersangkutan napa waras. Mergo tujuane jilid itu sebatas napa menghentikan atau menjerakan supaya kapok kan, supaya napa kapok. Jadi sanksi hukuman itu kan ada yang sifatnya az-zajru. Zajru itu gampangane napa nggih? Sampai mati, kapoke kapan wis mati. Tentunya menjadi contoh bagi yang lain. Nah, jangan sampai melakukan pelanggaran seperti itu. Ojo sampai ngelakoni dosa sing kaya mono sing akibatnya napa? Dihukum mati. Tapi rata-rata hukum niku jadi ada semacam zajru atau aradu kanggo napa niku membikin jera supaya ora baleni. Bukan, nek wis bersangkutan piye ya mesti dia tetap mati, ya mesti orang arah baleni wong wis mati. Mau sampai maksiat ning kuburan ora wani. Nah, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasbutulan tetep azina apa zina bi iqrarin kelawan ikrar hakikiyin kang bangsa hakikat. Mufassilin kang walau bi isyarati akhrosa senajan kelan isyarate wong sing bisu. In fahima lamun faham ba ing isyarah sapa kul wahadin saben swiji. Walau marrotan senajan saambalan. Wala yustaratulan ora disyaratno apa takarruruhu. Arba'an khilafan Abi Hanifah.
Wala yustarotulan ora disyaratno apa takaruruhu apa bola baline ikrar bisu kalau memang isyaratnya bisa difahami oleh banyak orang. Dan ikrar itu cukup sekali, tidak harus 4 kali sebagaimana madhabnya Imam Abu Hanifah 1. Jadi zina berhukum tetap bahwa seseorang itu zina dengan pengakuannya sendiri, ngaku yang dene napa nglakoni zina secara terperinci. Seperti ini. Artinya jangan sampai orang itu mengakunya secara global. Bisa jadi orang cuma mencium dikiranya itu sudah dianggap zina. Jadi betul terperinci. Ya cerita peristiwane ngene-ngene iki. Ya jangan ikrar ya. Jadi pertama zina itu berhukum tetap dengan apa ikrar yakni pengakuane wong sing nglakoni. Tata carane nglebokno wa makanihi lan panggonane idkhal waktune idkhal. Kasyadu annahu adkhala, kasyadu kodene lafat asyadu naksane ingsun annahu satemene wong to zani iku adkhala nglebokno sapa zani hasafatu ing hasafai zani fi farji fulanata ing dalem farjine fulanah wadon bi mahalli kada ing dalem panggonan iki wakta kada ing dalem waktu iki ala sabiliz zina ing zina. As-salat bidzikril maznibiyah, memerinci secara detail. Dia saksi ini juga tahu betul siapa perempuan yang menjadi pasangan zinanya, waktunya berzina, ya, roh ketika dia memasukkan pistole mau di dalam ke perempuan itu tentang maka itu dianggap qadzaf, tuduhan zina. Jadi kadang repot nggih. Antara ilmune ulama atau kiai dengan orang awam itu beda. Nek ilmune kiai ku muga apa nggih? Ana wong misalkan orang duwe bojo kok tiba-tiba hamil, itu tidak akan menuduh dia itu berbuat zina. Kenapa? Lain. Ketika bayinahnya tidak tepat kan harus 4 orang laki-laki yang adil dan seterusnya. Apa meneh misalkan wong 4 lah, wong 10 lah nek ndelok niate nginceng batal ora kena dadi saksi. Ana wong lagi ngonoan nyelok koncone ngantek akeh. Itu ndak bisa jadi saksi karena dengan tujuan dia nonton maka kesaksian dia jadi batal mergo dene dadi wong fasik. Nah itu. Jadi nggak bisa. Apa menem ini perempuan yang pernah punya suami. Saya ingat tak contohno. Ana wong wedok ditinggal mati sing lanang. Bareng gang setahun dia ndak menikah. Gang setahun ya. Dekne hamil. Secara zahir sudah selesai. Karena misalkan 4 bulan 10 hari. Jadi ketika ditinggal mati, posisinya tidak hamil sampai idahnya habis. Katakanlah setengah tahun lah, kan cuma butuh 4 bulan 10 hari. Setengah tahun dia kelihatan hamil. Berikutnya melahirkan. Tetap intisab kepada mayit. Nasabe melok mayit. Ini hukum fikih loh, bukan soal perasaan. Ini orang hubungannya karo perasaane wong fikih. Kenapa? Dalam fikih itu kan nopo? Aqallu muddatil hamli sittatu asyurin walahdotani wa aksaru arba'u sanawat. Maksimal hukumnya orang hamil 4 sama atau yang sudah meninggal. Loh, iki cara napa hukum fikih? Tetap intisab pada itu. Tadi nek cara ilmune kitab niki, nggih. Kenapa tidak sembarangan menuduh orang berzina? Karena zina itu ketetapannya cuma 2. 1
dan tahunya bukan dalam rangka nonton adegan itu, sebab sekali niatin nonton adegan berarti dia menjadi fasik. Kalau fasik maka ruddat syahadatu, kesaksiannya ditolak. Kesaksiannya ditolak. Bahkan kalau di dalam kitab-kitab itu roh kaya wong lebono cutik celak ning botole ning wadah. Kira nah nggih enggak bisa. Karena perzinahan itu ketetapannya dengan apa? Pengakuan pelakunya, yang kedua dengan bayyinah. Soal hakikatnya dia zina enggak urusan. Artinya ketika dia tidak mengakui perzinahan, juga tidak ada saksi yang memadai, maka had tidak bisa ditegakkan. Hukum napa? Jilid ataupun rajam ketika muhson tidak bisa ditegakkan. Sapa ingsun wa ingqala senajan ngucap sapa wong batu ing sawise rujuk, kadabtu gara sapa ingsun fi ruju'i dalam rujuk ingsun fi ruju'i au kuntu ana ingsun iku fakhattu mufakhadah sapa ingsun fadonantu mongko nyono ingsun ing fakhattu ta mufakhadah zinan ing zina wa in syaida senajan nyakseni apa halu tingkai wong bikit bi kelan gore wong fi ma ing temu keterangan istadaru kang mila pertelu ing mas sapa Syekhuna Ibnu Hajar bi khilafi makroti kelan bedane kata-kata makror tu ora ikrar sapa ingsun bar ikrar kok kondo ora ikrar bi kelan zina li anna ukran stune makroti kumujaratu takdibin iku mligi ning gorohno lil bayyinati marang saksi asyahidati kang nyakseni bi kelawan ikrar asyahidati kang nyakseni bi kelawan ikrar. Jadi wong nggih wau kan nggih zina menjadi subut tetap diantaranya satu dengan pengakuan pelakunya, yang kedua dengan bayinah. Saiki nek wis ana ikrar ngakoni ndekne zina, kemudian dia rujuk mencabut ikrarnya, mencabut pengakuannya sebelum dieksekusi, ya sebelum dirajam kalau memang dia muhson atau